Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi 'allamana wa arsyadana wa hadana. Thumma assalatu wassalamu ala asyrafil bariyati insana wa ala alihi wa ashabihi alladhina kanu ansaran lahu wa a'wana. Ashhadu an la ilaha illallah wahdah la syarikalah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh al-mab'utsu ila mardatillah. Subhanakallahumma la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'a wa rizqan tayyiba wa 'amalan mutaqabbala. Radina billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam nabiyyan wa rasula. Allahumma bika asbahna wa bika amsayna wa bika nahya wa bika namutu wa ilaikan nusyur. Allahumma amin. Hamba-hamba Allah, muslimin dan muslimat sekalian, saudara-saudariku, para pemakmur rumah Allah, Masjid Uswatun Hasanah yang kami hormati. Alhamdulillah di hari Ahad pagi yang tentu saja berselimutkan keberkahan ini, kita dapat bersua kembali untuk beribadah kepada Allah Jalla wa'ala melalui sholat subuh berjamaah dan halaqah atau hilaqul dzikr atau halaqah ilmu hingga dengan syuruk nanti. Mudah-mudahan amal soleh yang kita kerjakan pagi ini diterima Allah Subhanahu wa ta'ala dan istiqomahkan. Saat ini kita berada pada hari ke-15 lebih kurang di bulan Jumadil awal. Alhamdulillah. Mudah-mudahan setiap kita bisa mengetahui kapan hari lahirnya dalam bulan Hijriyah. Nah, kalau resan saya bulan Jumadil awal tanggal 21. Jadi ulang tahun teh tinggal genep poe deui. Wios teu ngirim segala rupa. Doakeun we. Nya. Nanti kita akan bahas masalah umur karena memang kaitannya dengan tema pagi ini ya Pak Rasid tentang kalau informasi yang kami terima bagaimana kita memahami lebih jauh tentang konsep pemeliharaan dan atau memakmurkan masjid. Nah, makmur tuh kaitannya dengan umur ternyata. Makmur umr. Ya, baik, nanti kita akan masuk ke sana. Para hamba Allah, sebelum kita dalami hal tersebut, kami akan kedepankan karena ini momennya pagi hari dan Rasulullah juga bersabda khusus tentang hal itu, berdoa khusus maksud kami. Allahumma barik li ummati fi buku riha. Ya Allah berkahi umat saya di pagi harinya. Maksud buku riha di sini adalah waktu subuh. Ya memang ini diantara wasilah kalau ingin mendapatkan keberkahan pada setiap sisi kehidupan kita, umur, harta, keluarga, ilmu dan sebagainya. Di antara wasilahnya adalah memakmurkan waktu subuh. Dan wasilah-wasilah lain kan memang ada untuk mendapatkan keberkahan.
Tapi satu di antaranya adalah mengisi waktu subuh dengan ibadah. Hadir di dalamnya untuk mengagungkan Allah Subhanahu wa taala. Nah, ada yang menarik yang akan kami nukil dari kitab Tanbihul Ghafilin karya Imam Abu Laits As-Samarqandi. Ini kitab yang bergenre tazkiyatun nufus ya. Bagi orang-orang yang menginginkan latihan riyadhah, tirakat, menyucikan hati, ya kitab-kitab seperti ini pas untuk dibaca. Di antaranya ini kaitan dengan waktu subuh. Qala ba'dul hukama idza asbaha ar-rajulu yanbaghi ayyanwiya arba'ata asya'. Kalau seseorang menjumpai waktu pagi, idza asbaha ar-rajul, maka yanbaghi ayyanwiya arba'ata asya'. Hendaknya, jadi ada rekomendasi di sini. Hendaknya dia meniatkan 4 hal. Setiap kali kita dapati Allah takdirkan masih menemui waktu subuh, waktu pagi. Waktu paginya bukan matahari telah meninggi ya, sebelum terbit. Ya waktu subuh lah. Niatkan 4 hal ini setiap harinya. Karena ini ada ujung kalimat yang luar biasa menarik. Contoh pertanyaan saya nih. Para jamaah sekalian, ingin gak sih hidupnya itu dijamin kesuksesannya? Sukses dunia akhirat, senang dunia akhirat, bahagia dunia akhirat, mau? Apakah Anda juga mau dikelompokkan Allah Subhanahu wa taala ke hamba-hambanya yang punya titel solihun? Mau nggak? Nah, dengarkan berarti ini rumus ini. Niat iya kudu berarti, namun benar serius mau. 4 hal ini harus kita niatkan. Kulla yaum. Setiap paginya. Awaluha ada'a ma faradallahu alaihi, yaitu meniatkan ingin menunaikan, melaksanakan apa-apa yang Allah telah wajibkan pada dia. Kartus tuh melaksanakan apa yang Allah perintahkan padanya. Itu diniatkan. Kieu maksudna teh. Para sih dah hese mun teh disundahkeun teh rasaan euy. Tapi teu naon orang modu Indonesiakeun heula sugan asup keneh gitu. Setiap pagi kita upayakan direfleksi kewajiban yang Allah berikan kepada hambanya. Saya menarik sebelum dilanjutkan, tertarik dengan kalimat yang Ustaz Atiyan Ali sampaikan pada sebuah momen. Itu juga di-share di beberapa kesempatan. Cukup viral. Dan ini dimengerti betul oleh orang non-muslim ternyata, oleh nonis. Kalimat ini jadi lambat laun bisa diterima oleh kita ya. Nonis. Katanya begini, di Quran itu tidak ada satupun ayat yang mengatur orang kafir. Nggak ada hadirin. Dan memang demikian. Geus percaya we ya. Tapi rek bisa rek dibukaan oge salembar-salembar gitu ngecek alus. Gitu. Kan biasanya orang lima percayaan gitu. Ya. Bahwa di Al-Qur'an tidak ada satupun ayat yang mengatur orang kafir. Nggak ada. Tetapi orang yang mengatakan dirinya Rabbunallah gitu, saya amantu billah wa rasuli. Kumaha aturana seueur sakeudik? Seueur, mengikat, bahkan bernuansa hukum. Jadi orang yang tidak beriman pada Allah dan Rasulnya mah kena diatur. Jadi memang aturan itu bagi yang percaya. Dan orang yang percaya pasti mau diatur. Aning percaya tapi nggak mau diatur, kira-kira kumaha? Aning dia ada di sebuah instansi tertentu tapi tidak mau mematuhi SOP yang ada, prosedur, ditabrak we. Da cenah aya nu nyaur geuning, pupu di antara pupuhu mau disebutkeun sana mah. Tabrak we aturan teu naon cenah syaratna asal tong kanyahoan. Jangan ketahuan saja.
Kalau perlu tabrak aturan asal jangan geus tong diperdalam. Aya nu ngomong gitu pokoknya mah. Jangan diperdalam ya. Mudah-mudahan we ieu rada sadar. Padahal pimpinan itu sepak terjangnya betul-betul akan berpengaruh pada masyarakat luas. Dianggap sebuah dalil lamun aya pemimpin ngomong gitu. Itu geus cenah nyaurna gitu, bahaya. Intinya para wargi, setiap pagi kita cross check kewajiban-kewajiban yang Allah berikan pada kita, mana yang belum dilaksanakan. Nah gitu. Oh iya dicek lisan. Iya yang sudah, ini yang sudah, ini yang belum. Terus niatkan pagi ini akan dieksekusi. Para salafus sholih di antara contohnya adalah Sufyan Ats-Tsauri rahimahullah. Beliau mengatakan, tidak ada satupun hadis yang sampai kepadaku kecuali itu isinya memuat perintah Rasulullah gitu, perintah Allah dan Rasulnya, kecuali aku laksanakan, aku kerjakan meskipun hanya sekali. Saking inginnya beliau seluruh perintah Allah dan Rasulnya dikerjakan meskipun hanya sekali. Yang sifatnya namun secara hukum geuning, aya wajiban, aya sunnah, aya makruh, aya haram, ada mubah, tah hiji deui. Naon teh ya Allah kok sim kuring hilap ya. Dihilapkeun. Sanes. Tuluy asa ngajauhan euy. Engke pangadak deui insyaallah. Ya Allah wangsulkeun deui ka imut teh. Jadi niatkan ka hiji ada ma faradallahu alaihi, melaksanakan apa yang Allah perintahkan. So, emplengan we. Da pasti aya perintah Allah nu can dilaksanakeun, pasti aya. Saguar deui. Mun can ngarti, muka Quran teu ngarti, muka hadis teu ngarti, tanyakeun ka nu ngarti. Naon we sih perintah Allah keur saya gitu. Naon we perintah Rasulullah keur saya sebagai hambana? Atuh leuwih ke cek lisan. Usahakeun samemeh pupus mugia mah kalaksanakeun. Gitu. Tong anu babari kan, oh haji pamana gitu. Rada babari temannya ngimplengannya. Ya wajib diwajibkan, tapi kan aya syarat mastato'a ilaihi sabila. Kira-kira kewajiban yang dilaksanakan tanpa memerlukan syarat. Gitu. Dina kemampuan harta cek lisan. Nya syukur lamun harta ge bisa kahontal, itu kahoyong pisan. Nu kadua, wasani istinabu ma nahallahu anhu. Setelah yang wajib-wajib kita niatkan melaksanakannya, kemudian yang kedua adalah menjauhi setiap perkara yang Allah larang padanya. Cek lisan deui. Apa saja yang Allah haramkan pada saya sebagai hambanya? Cek lisan. Oh, mun katuangan memakan riba, bener teh geus bersih tina riba ieu teh gitu. Tuluy hinzir, koreksi betulkah makanan yang kita konsumsi bersih dari indikasi yang ya kan ngaranna daging babi teh teu ngajelem pepeng dagingna. Ayeuna mah bisa dibuat gelatin, tulangna geuning nya bisa dibuat gelatin. Anjeun empuk-empuk model naon lah katuangan empuk teh bisa jadi aya kadinya. Terus nami nate kan moal diaranan komposisi babi moal aya produk nu kitu dirubah jadi Fox kan gitu nya. Lain Fox no. Sanes. Pigma bahasa Inggris. Dirumus katuangan lah naon teh. Sim kuring da sanes ahlina tong maksakeun nya. Jadi palah pabeulit gitu. Intina mah niatkeun nu kadua rek ngajauhan larangan Allah. Gitu. Hiji ngalaksanakeun kewajiban, dua ngajauhan larangan. Geus meunang takwa teh di awal poe. Jadi memulai hari teh sudah niat takwa. Da cek khotib oge unggal Jumat takwa teh adalah tuh nepi ka apal. Berarti sering salat Jumat Pak Haji. Make jeung sering kudu. Ya. Niat ka hiji eta, kadua eta. Katiluna wasalisu insafu man kana bainahum wa bainahu muamalah. Insaf. Naon insaf? Jadi
semacam toleran, legowo, lapang dada, ya. Memaklumi kumaha kekurangan siapapun orang yang muamalah dengan kita, bersosialisasi. Jadi kudu lahir aisan, kudu jembar pangampura seueur ngamaklum. Kabadug teu kudu molotot paripaosna mah. Teu kudu sosorongot, komo di jalan jalan aspal kan hawana teh panas aspal mah. Katoel saeutik muka kaca. Make mata sana lempang teh. Sidik mun lempang make sampean. Jadi wah, panas babari panas. Can hal-hal nu lain. Memaklumi sikap legowo ka pasangan, ka murangkali, ka tatangga, ka saudara, komo ka sepuh anu tos jompo. Dan kembali ka budak, kadang nguji kanu jadi anak teh. Justru emang itu ujian birrul walidaina. Tong disebut birrul walidain teh pedah bisa mere kubana ku harta. Justru sikap birrul walidain adalah tetap bisa bersikap memberikan penghormatan, senyum yang tulus, perlakuan yang lembut, kanu jadi sepuh nalika geus balik ka budak. Hese di Indonesia keun barasi deui. Kitu pokona mah. Jadi memaklumi kekurangan, bermuamalah teh Nabi kantos ditaros. Berapa kali saya harus memaafkan pembantu saya? Khodim. Pembantu cik Nabi teh walaranana 70 kali dina sadinten. Ya, mun urang gaduh padamel di bumi, boh supir teh ya, boh nu masak teh ya, boh nu nyeuseuh teh ya. Nah, sikap insot teh kanu jadi khodim dina sadinten teh 7 tong kurang ti 70. Lamun ka khodim we ngahampura ngamaklum kana segala rupa kasalahan teu sesuai ekspektasi urang salah kudunungan, komo kanu jadi pasangan, kanu jadi anak, kanu jadi kolot gitu. Jadi 70 teh ka khodim mun disejajarkeun mah meureun jeung tatangga oge gitu. Jadi kudu sikap legowo, oh nyatos teu naon, dimaklum gitu. Oh yes. Tapi eta senan pi kabareuh kitu. Ah wios ieu mah takdir Allah we qadarullah. Wa masyafa'ala. Tong nepikeun ka itung-itungan ieu kudu ganti rugi dan sebagainya. Jadi can naon geus sasorongot, geus haok, komo nepi ka gaplok. Terus bedituna minta kompensasi. Seseurna jelema kitu. Jadi kapitalisnya teh rada luhur pisan ya. Jadi tidak mengedepankan maaf, mengedepankan pemakluman padahal pahalana besar gitu. Nyalain teu meunang minta ganti rugi ari memungkinkeun mah. Da sim kuring oge mau mobil teh atuh ditabrak motor ti tukang. Ditabrak motor ti gigir, spion ngaracleng. Kungsi sabaraha kali. Tapi dipikir keur naon kudu popolotot teh moal matak spion apel deui. Cegel teh aduh siga lagi heuk maksakeun jalan leutik teh aya si motor teh ngadon maksakeun. Seseleke. Spion coplok nepi ka ngacleng teh. Gitu. Aduh, mohon maaf Pak, sana kami buru-buru. Budak ngora di euy. Cik urang teh. Mohon, wios. Sim kuring nu nyokot spion lagi, lain budak eta. Ngomong kita lain ujub, ieu mah keur ngadongeng. Heuh keur naon polotot. Jeung spion cik urang teh. Mang, ieu spion lepas aya deui weuh. Cenah, aya ka bengkel teh. Sabaraha sakitu cenah pangmasangkeun. Lain ukur spion da baret mobil lagi kan sabaraha panel teh amun kadinya memikir teh riweuh kalah kagering urang teh mending ya Allah Range Rover cik urang teh gitu hayang mobil nu kira-kira kabadug teh rada teulas teng baja berarti ya Allah ngenta nu ieu we teh minta kabarokahan hirup ai pas uwih teh kan bojo taat murangkali soleh kan geus cukup. Kenaon spion beuteuh atau ganti STNK ai pamajikan balik ka imah teh sasorongot umpamana nya mending keneh gantina anu menurut Allah tuh baik untuk kita. Dan alhamdulillah nepi ka ayeuna tisaprak bahasa Indonesia teh semenjak dari nicak aspal alhamdulillah teh salamet. Nu katilu naon cenah tadi?
insaf, memaklumi. Man kana bainahum wa bainahu muamalah. Niatkeun unggal poe teh pokona mah rek jembar. Ingin legowo ke semua orang, gitu lah niatkeun. Wa rabi'u yang keempat islahu ma bainahu wa baina khusomaihi. Kemudian dia berniat ingin islah, memperbaiki apa yang terjadi antara dia dan orang lain. Jadi kumaha khusomaihi anu aya tula patalina dengan pertengkaran. Jadi dia setiap hari itu meniatkan akan memperbaiki rek islah dengan orang yang ada pertengkaran dengannya. Sengketa naon gitu. Baik dengan pasangan, dengan anak, saudara, tetangga dan lain sebagainya. Insyaallah enjing ieu mah rek dihampura gitu. Meskipun memang amun diingat-ingat pemata kraheut gitu, rek dihampura. Sebab dia yakin dengan janji Allah jeung Rasulna. Ciri orang nu bertakwa anu geus disayogikeun surga anu saluas langit jeung bumi teh dina surah Al-Imran geuning. Wal 'afina 'anin nas. Anu ngahampura jelema. Insyaallah legowo. Moal diingat-ingat, moal diperpanjang komo nepi ka mawa keturunan. Dibawa budak teh keur mikah hewa gitu. Jangka deh si ingetnya. Si fulan teh tetangga orang nu katilu ti imah yeuh. Ingat. Gusti nu agung cenah. Teh jelema teh moal mangih. Kadang manehnya tong wani-wani deukeut jeung si di pangaruhan. Tungtungna teh mikah hewa dulur nepi ka 7 turunan. Naudzubillah min dzalik. Niatkeun rek memperbaiki hubungan dengan orang lain yang ada kaitan pertengkaran permusuhan. Cuman eta nu opat hiji. Tadi apa yang pertama teh? Meniatkan melaksanakan seluruh perintah Allah. Nu kedua niat menjauhi larangan Allah. Yang ketiga meniatkan insaf, memberikan pemakluman, legowo terhadap orang lain, kesalahan orang lain. Keempat, memperbaiki hubungan dengan orang yang ada permusuhan. Kamari bisi ya 5 tahun ka tukang, 10 tahun ka tukang, sempat memusuhan jeung dulur gara beda pilihan pemilu. Ieu sakedeung deui pilkada kade tong nepikeun kan lu viral. Jadi kudu pindah imah, pindah karena si taneuh nu boga imah nu boga taneuh teu sarua pilihan jeung nu nyicingan taneuh. Mun manis teu sarua pilihan pindah gitu. Nepi ka kitu eta. Aipek tehnya anu 2 orang ku urang dipilih teh atau 3 geus beres teh pemilu ngahariji itu teh. Ai nu milihna geura sok pikiran ti taun sabaraha tah. Ngahariji gini. Alaku da memang kudu kitu mimiti masuk haneut teu naon. Ngajukeun visi misi program-program. Geus jadi mah rek berkoalisi pek lah da kumaha itu mun riweuh-riweuh teuing atuh. Nu penting mah keur urang sembako. Bensin murah, pekerjaan gitu ya nah tong nepi ka aya punten aslina aya di pada suka tong nanyakeun RT RW namanya nepi ka pirak suami istri nepi ka ayeuna teu balik deui karena beda pilihan. Tong nanyakeun partai namanya sim kuring apal imahna da kalangkungan lah. Eta 4 hal anu kudu diniatkeun tiap naon tadi? Tiap subuh. Nah, mumpung subuh kene urang niatkeun tong kagok ti ayeuna mimitian. Bisi kalimat kalimatna Abu Lais As-Samarqandi nembe ayeuna kadangu. Baru sekarang kita tahu kalau memang tiap pagi harus niatkan 4 hal ini ti ayeuna. Baiklah bismillah cenah, tapi apa keuntungannya untuk saya? Gitu. Dangukeun. Saur Imam Abu Lais As-Samarqandi, fa idza asbaha ala hadhihi niyat, siapa yang ada pada niat-niat ini di pagi harinya, nu niatkeun 4 hal ieu ya. Arju ayyakuna minas solihinal muflihin. Tadi nu dipikir hayang teh. Aku berharap dia soleh, masuk kepada orang yang soleh dan beruntung, sukses gitu.
Beliau adalah seorang alim, abid, karim, zahid, dan telah kembali menemui Allah dengan status pengakuan orang-orang dari zamannya sampai sekarang. Beliau adalah orang yang soleh, alim, abid, karim, zahid. Jadi beliau adalah orang yang mengerti hakikat kehidupan, lalu nulis di bukunya seperti tadi. Mun hayang sukses, mun hayang solih, niatkan 4 hal setiap pagi. Nah, tiasa kahartos itu. Lamun kieu unggal jelema di unggal tempat kira-kira kumaha kaayaan bangsa? Pamarentahna kieu we tah. Enggeus. Baldatun thayyibatun waragon gopur teh lain saukur carita. Lain saukur dongeng atawa ayat dina Quran. Bener karasa. Gitu. Katingal. Tah tong warana nuntut batur. Mimitianna ti saha? Ti urang. Gitu insyaallah. Salajengna para wargi rahimakumullah. Ngeunaan thalabul ilmi yang setiap hari Ahad pagi kita laksanakan. Sebelum kita masuk pada substansi tema, saya hanya akan ngutip satu hadis saja sebetulnya terkait dengan pemakmuran masjid. Di kitab Al-Hikam, Imam Syekh Ibnu Athaillah As-Sakandari rahimahullah. Iya jika nanti danten seranggana teka ninggalin nu gagah. Simkuring, saya merasa perlu untuk menyampaikan ini sebagai pengingat. Memang ya kitab luar biasa, ringkas sebenarnya ipis sih kitab teh. Ibarahna teh seueur tapi ya Allah berkahna. Beliau mendapatkan bimbingan Allah Subhanahu wa taala untuk menulis kalimat-kalimat di kitab hikamnya ini. Kali redaksina urang kenging berkah simkuring coba bacain redaksina. Alima annaka la taqbalun nusha al-mujarrada. Allah itu tahu bahwa Anda, kita semua maksudnya, tidak bisa menerima nasihat begitu saja. Fadawwaqaka min dhawaqiha ma sahula 'alaika wujudu firaqiha. Karena Allah tahu bahwa kita ini tidak bisa menerima nasihat begitu saja, ya. Jadi mun aya nasihat teh maksudna sok aya syarat gitu. Contoh ditinggali heula tina umur saha sih eta nasihatan budak kamari ieu. Apa sakolana ge seni junior saya teh ya gitu. Kayak kalimat-kalimat gitulah lebih kurang gitu. Jadi mun aya nasihat teh aya syarat karek bisa ditarima. Lamun lu saluhureun, lamun naon deui lah gitu. Karek bisa diterima. Tapi Allah teh apaleun. Alima annaka la tuqbalu nusa mujarrada. Maka karena Allah tahu kita gak bisa menerima nasihat kecuali dengan syarat, maka Allah teh membuat kita bisa merasakan pahitnya musibah, bala di dunia. Untuk apa tujuannya? Agar engkau mudah meninggalkan dunia. Atau maksudnya keburukan. Ya. Maka kusim kuring ya kalimat teh diberi judul di antara alternatif dalam meninggalkan keburukan. Kusim kuring diberi subjudul nanti gitu. Itu kan memang janten buku unggul. Di antara alternatif dalam meninggalkan keburukan teh gitu. Pilihannya kieu maksudnya teh. Kieu maksudnya teh. Mending menang nasihat atau menang musibah gitu. Sebab aya kriteria jalma, kriteria manusia yang untuk meninggalkan keburukan teh dia nggak bisa menerima nasihat dari orang lain kecuali tadi disyaratkan heula. Maka Allah akhirnya dia diberikan musibah supaya meninggalkan keburukannya gitu. Jadi dipilih dalam meninggalkan keburukan, kejelekan, ingin dengan nasihat atau ingin dengan musibah gitu maksudnya teh. Cik, urang dia hoyong kos kumaha? Carana. Hoyong ku nasihat, hoyong ku musibah, Pak. Hoyong ku nasihat. Tapi tadi narima nasihatnya teu gampang gini.
Sasi teh sok-sokan nganasihatan loh gitu. Junior teh apa keur sakola lagi. Sim kuring kantos menakan jelema nu kieu gitu. Pas penak teh kieu da moal apal dibejakeun gayanya jadi abdi teu ngagibah. Gitu. Abim cenah. Mohon ceueuh teh. Pas pan kieu nya di podium kieu teh pas lungsur. Saya mah apal anjeunna moal poho insyaallah. 3 leutik nepi ka gede ge moal apa. Abim cenah. Mohon. Geuning udah besar cenah. Hain besar deui geus janggotan cenah hate teh. Geus huisan aing teh. Saya teh apal kamu teh keur kieuna cenah gitu. Oh nya geus gede nu geus sabantar cenah gitu. Saya ge apal maneh keur ololehona dipikir-pikir teh. Gitu nya. Tapi katingali ekspresi pilihan kalimat gimmick ketika dia bilang seperti itu terkesan merendahkan. Katingali lain saukur kalimat mengenang masa lalu untuk kemudian jadi canda tawa bukan. Jadi ada gimmick. Mana baheula apa saya mana keletik lah gitu maksudnya teh. Dia kan ketahuan kalimat itu. Untuk nanti insyaallah sageus khotamkeun 3 kitab nu membahas hal eta. Jadi karakter jalma kanyahoan lah gitu. Subhanallah. Ya Allah abdi nyalindung ka anjeun tina sifat nu model kieu teh. Ti saha we datang meskipun tina hayam asal nog pulung. Kan gitunya sok sanajan tina punten tina bujur hayam asal nog cana komo nepi katonan mah jualin hamba-hamba Allah rahimanillah. Jadi memang kita secara kalimat lebih memilih nasihat agar kita terlepas atau berubah dari keburukan. Namun tadi ingat nun namina jalmi sok cek Allah cek Imam saya tadi Ibnu Athaillah rahimahullah itu teh hese nampi nasihat begitu saja. Tapi orang dia mah insyaallah gampil nampi nasihat tanpa syarat. Gitu. Ek ti budak leutik digugu ditampi. Eta Imam Abu Hanifah pas nganasehatan hiji budak leutik. Memang hikayat-hikayat model kitu penting tikernya sehat teh. Ujang eta hati-hati cenah anjeun. Lumampah nyaur dan sebagainya. Budak itu cerdas di budak alit itu. Pak, bukan saya yang harus hati-hati, tapi Anda. Nah, mah kayak gitu. Saya mah budak leutik, Pak. Ayo Anda mah alim, ditokohkan oleh masyarakat luas. Kalimat Anda, tingkah laku Anda lebih berbahaya kalau keliru daripada saya. Kebeng digitukeun. Rahimakallah ya bunai. Semoga Allah merahmatimu wahai anakku. Ya Allah, sina nuhun. Eta nasihat bayangkeun ti budak leutik tong nyahoana. Gitu. Sakola sing balik tong loba bolos maneh teh. Teu kitu. Nuhun kasep. Nuhun. Sigana Imam Abu Hanifah mun mawa ribuan dinar dibikeun harita ge sebagai bentuk terima kasih. Tak gitu palawargi. Jadi insya Allah orang dia lebih memilih nasihat daripada mendapat musib. Karena memang ada kriteria orang yang dia akan berubah dari keburukan kalau sudah dapat musibah heula. Karek tapakuran sorangan gitu. Gusti berat ieu. Karek mikir muhasabah naon eta gitu. Karek berubah tadinya. Nyari hayang kikituan pek gitu. Da eta mah pilihan. Tapi cenah tadi urang dieu mah jamaah Masjid Uswatun Hasanah ingin berubah teh lewat nasihat. Nu paling berat menang nasihat di pasangan. Gitu, paling berat teh. Bagi laki-laki. Aduh Kak, ari ibu-ibu mah gitu. Duka gitu. Bapak atau orang tua dapat nasihat di budakna, rada berat teh. Seseorang dapat nasihat dari seniorna, tong aku hampang lah. Berat aslina, kusim kuring ge karasa. Gitu, berat itu tuh. Tapi lamun terus diasah, dilatih, tirakat tadi, meriadoh, insyaallah bakal pinanggi, bakal sampai. Baik para hamba Allah rahimani Allah wa iyyakum. Berikutnya kami ingin mengedepankan satu hadis riwayat Imam Abu Darda.
Ini sebagai nasihat nih. Cenah tadi udah milih nasihat cenanya. Ayo nasihat ya. Komo nasihat nanti hadis ti Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bukan dari Abim Ismail. Anu sok sering poho maca ayat ge. Sok jeung ulun menerkeun deui. Sok salah, kadang can pas ucapan jeung perbuatanna can saluyu. Hate batin jeung lahirna can sapagodos. Ieu mah langsung ti Rasulullah. Sim kuring hanya membacakan, dan untuk memahami redaksi beliau saya pun punya guru. Nah, jadi insyaallah aya sandaran-sandaran. An Abi Darda radhiyallahu anhu qol sami'tu, aku mendengar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqulu, bersabda. Saya mendengar Nabi bersabda, al masjidu baitun kulli taqiyyin. Masjid itu adalah rumah bagi orang yang bertakwa. Masjid. Iya, suatu hasanah, masjid atau musola ya? Masjid. Nah, tadi disebut musola. Di Indonesia mah gitu nyebut lamun musola, kobohong cenah gitu. Tajug. Langar. Bahasa Sumatera mah nanti teh. Hah? Surau. Cenah ari musola mah tara dipake Jumaahan, ari masjid. Di mana definisi ieu mimitina nya euy? Cik pengaguarkeun sim guri asli can apa? Saha nu ngamimitian gitu teh. Das sapengetahuan sim guri nu ngaranna musola mah tempat salat tapi lapangan. Kan gitu, keur salat Id, keur salat istisqa. Musola ngaranna teh. Bangunanana di alam terbuka. Tak orang bahasa lah masjid. Nu menarik ya, dina surah Al-Isra. Ayat tong jauh-jauh ayat kahiji, nawe. Ayat kahiji, surah Al-Isra. Surat Al-Isra teh kan boga alias, hiji Al-Isra, dua surah Bani Israil. Aya masjid disebut dirinya. Subhanalladzi asra lailam minal masjidil haram ilal masjid Al-Aqsa. Sim kuring na Rasulullah ya, ari surat Al-Isra itu tergolong surat naon? Makkiyah, berarti diturunkeun teh di Mekah. Al-Isra turun geus bicara masjid. Ari harita Masjidil Haram, orang mengenal ayeuna Masjidil Haram teh Masjidil Haram. Ari harita orang menyebut Ka'bah Haram Asyarif teh masjid sanes. Teu can disebut masjid. Jadi can kenalin masjid. Tapi Al-Qur'an tos nyebut masjid. Eta nu sabut yang di sekitar Ka'bah saja tidak tahu yang namanya masjid. Orang-orang pada masanya, apalagi Masjidil Aqsa di Palestina yang saat itu dalam genggaman salibis kaum Nasrani, moal apalin sujud. Tapi sudah disebut, bayangkan masjid. Ieu teh kata benda tempat. Isi makan. Masjidun. Tempat sujud. Kunaon tempat sujud disebut masjid, henteu disebut musola. Padahal musola teh tempat salat. Kan gitu. Nah, itu tadi disebut musola uswatun hasanah. Langsung image masyarakat teh leutik. Padahal kudu musola teh gede, da lapangan gitu. Ta musola tadi luar tah. Kunaon teh disebut musola. Jadi kieu jawab di antara jawabanna. Karena di antara rangkaian gerakan salat, sujud adalah gerakan salat yang paling inti. Bayangkan menempatkan anggota tubuh yang paling dianggap mulia oleh manusia ke tempat yang diinjak oleh makhluk. Lamun keruku ditongengan malan kusop kahiji. Nya, sahawe jalemana teh aya masalah, pokoknya ditongengan pasti. Tuluy bacaan dina sujud kumaha? Subhana rabbiyal a'la.
Bayangkan ke sujud, orang di posisi paling rendah, tapi bacaan Subhana Rabbiyal A'la, Maha Suci Rob yang Maha Tinggi. Jadi memang merendahkan, itu yang paling inti di sholat. Maka masjid itu istilah yang kemudian dipakai oleh Rasulullah untuk menamai masjidnya. Oh masjidi gitu, masjidku, tempat sujud. Upami di Guar sangat panjang hadis-hadis, ayat-ayat mengenai masjid. Pada kesempatan yang terbatas ini hanya akan dikerucutkan mengenai pemakmurannya, agar kita lebih serius dalam memakmurkan masjid. Jadi tong dipandang apa-apa yang telah kita lakukan sejauh ini hingga saat ini sudah maksimal dalam memakmurkan masjid. Keheula tong asa aing ya. Hamba-hamba Allah, keberadaan masjid di tengah umat betul-betul menjadi mercusuar dan produsen menghasilkan generasi-generasi istimewa. Kalau menghadirkan pemimpin yang berkualitas, bukan di universitas ternama, bukan hasil lulusan STPDN, bukan lulusan SIP SIPT naon sarjana ilmu pemerintahan. Menghasilkan pemimpin terbaik di masjid, lamun dikelola dengan baik, kumacarana aya rumusan-rumusan sampai pada operasional masjid. Cimun diimpleng-impleng et harita ai Masjid Nabawi pas Rasulullah sedang di masa Nabi, artinya Rasul masih hidup, operasional di mana? Apakah Nabi setiap Jumat ngumumkan kas masjid? Bayangkan Rasulullah tuluy jazakallahu khairan ka para jamaah yang telah menyumbangkan. Aya riwayat Nabi ngumumkeun kenceling. Operasional Masjid Nabawi di mana harita? Tah kudu diimpleng teh. Kudu dipikiran di mana teh. Para wargi, sekali lagi masjid adalah mercusuar, tempat syiar. Makanya masjid adalah tempat yang pertama kali dibangun Nabi ketika hijrah dan sampai di Madinah. Nuka hiji memang sanes Nabawi dah Masjid Kuba di surah At-Taubah 108. Ayat 118 nah bicara kemakmuran masjidnya. 108 bicara pendirian, pembangunan. 118 di surah At-Taubah bicara pemakmuran. Tang ngadirikeun Masjid Kuba teh bukan tanpa tantangan. Ngadirikeun masjid butuh operasional teh. Butuh dana. Nabi membuat proposal. Di mana berarti operasional masjid teh keur ngadirikeunana? Ya tentu yang paling mudah kita cerna dari sirah-sirah nabawiyah yang ada adalah dari infak. Memang. Makanya banyak hadis siapa yang membangun masjid meskipun sebesar sarang burung dan sebagainya. Jadi ajakan seruan untuk menginfakkan harta dalam membangun masjid. Namun bukan hanya iya saya boga sakieu, tapi kemudian ayat mental berikutnya menjadikan masjid sebagai apa? Nah, hadisnya Abu Darda yang akan kita baca pagi ini. Tong saukur infak tapi kehilangan merasa kepemilikan. Rasa kepemilikannya hilang. Bukan tanpa tantangan, di samping pendanaan yang dibutuhkan. Ayeuna Masjid Kuba katingali gagahnya, bodas, rapi, elegan. Karena ada perbaikan dari beberapa kurun. Di masa Nabi mah sederhana weh. Tapi tidak menghilangkan keberkahan. Salat di Masjid Kuba pahalana sakumaha cenah? Seperti umroh. Sempurna tuh. Yang paling mengkhawatirkan atau yang menjadi tantangan adalah adanya rongrongan orang-orang munafik. Mereka juga tidak ingin kalah dalam pembangunan masjid. Ada seseorang namanya, Padang masih ingat gak siapa nama yang saya sebut kemarin waktu kajian? Iya sosok munafik ya. Padahal dia teh cerdas,
menguasai ilmu kitab Taurat dan kitab Injil, serta menguasai ilmu agama Hanifnya Ibrahim, sehingga orang ini disegani di Madinah. Bahkan pamor beliau sampai ke Romawi. Jadi boga ngaran, boga ling. Ketika Rasulullah tiba di Madinah, pamornya turun. Orang-orang lebih tertuju ke siapa? Ke Rasulullah. Ngerasa kasaingan, muncul dengki. Nah gitulah penyakit hati. Lamun kasaingan gitu, eleh pamor, dengki. Tapi dia menyatakan keislaman. Namun munafik luar biasa. Dia membuat proposal ke Romawi untuk pendirian masjid. Anggap kayak gitu sederhana. Entah kalimat apa yang dia tulis di proposal sehingga Romawi meng-ACC pendirian masjid. Turun dana yang besar, dibangunlah masjid dekat dengan Masjid Quba. Nun disebut ku Quran dengan Masjid Diror, masjid yang menimbulkan mudorot. Naon mudorotna? Memecah belah kesatuan umat. Jadi masjid itu didirikan atas dasar dengki, eleh saing. Jadi lamun Gus Baha dalam hal ini menjadikan ayat tersebut sebagai kias bahwa bukan hanya masjid, tapi mendirikan sekolah, mendirikan lembaga apapun, lamun muatana hayang nyaruaan dalam hal duniawi, diror ngaranna teh. Tong dituluikeun. Saingan. Tapi saingannya bukan untuk akhirat, gitu maksudnya teh. Kan ke akhirat boleh bersaing tidak? Oh boleh. Falyatanafasil mutanafisun. Dalam perkara itu kita harus berlomba. Sabiqum bil khairat, berlomba dalam kebaikan. Mohon. Tapi lamun muatana duniawi, tadi meh namana terus eksis, meh disebut nyanak naon lah yang pembesar dan sebagainya, itu diror. Baik itu sekolahan, lembaga, panti, dan hal-hal lain yang sifatnya sosial. Kade ya. Juk jeleg bangunan di itu dieu. Naon tujuanna? Saingan. Diror. Nah, Nabi SAW pernah itu, dan masjidnya mewah sekali yang diror ini. Bahana beda jeung Masjid Quba. Arsitekturnya beda dengan Masjid Quba. Namun orang teh lebih tertarik dari sisi arsitektur, lamun asup ka jeronya ya nyaman gitulah. Mun aya nama aya AC-na, karpetna empuk dan sebagainya. Contoh, lamun urang ka Aljabar rek salat rek naon. Kitu contohna. Lain, tapi Aljabar lain diror kan sanesnya. Ieu mah kan arsitekna halusnya. Wah, jadi objek wisata we masuk tah. Lamun urang ka Aljabar hayang ngadatkeun diri ka Allah, rek sujud, rek itirop ngaku-ngaku dosa atawa rek tah keuning ngaraku teu kudu dituluykeun ku sim kuring kan. Tah ieu mah saukur gambaran maksudna Aljabar mah lain diror kade tong salah paham. Ieu mah masjid diror nu dibangun ku munafikin teh lebih kurang alusna teh kitulah gitu. Dalamun Aljabar jeung Masjidul Uswatun Hasanah ternyata berdampingan, kira-kira jelema lebih ka mana lobana? Halnya. Cangcaya asih geuring geus Uswatun lah. Tong sok awadul lah. Pasti ke Aljabar. Nya sasakali ka Uswatun meh. Pas keur aya cangkedong mah gitu. Dah pasti milih Aljabar, lega ongkong, warna-warni cahayana lamun ti peuting. Asli sing geuring can kungsi ka ditu, ngan ningali we dina IG gitu. Alus cara cek batur nugas ka ditu. Tah masih di rorge gitu alus, bahana alus, karpetna alus, geunaheun ya pokona mah. Rasul teh diangken, diulem. Ya Rasulullah cenah manawi atuh sawaktos-waktos mah salat cenah di Masjid Simkuring, Masjid Simkuring nyebutna ge. Lain masjid Allah deui. Padahal innal masajida lillah, masjid teh milik Allah. Manawi cenah ngresakeun gitu. Maksudna teh kieu, kalau Rasulullah sholat di dalamnya berarti Rasulullah menyetujui, ridho, ngaridoan. Ayo Rasul kan, mohon mangga cenah. Tapi
pameng ayeuna mah Indonesiakeun. Siap. Saya akan sholat di dalamnya insyaallah. Tapi nanti setelah saya pulang dari Tabuk. Da ayeuna pameng sudah mau berangkat. Perang Tabuk teh tahun ke-8 Hijrah. Ari Masjid Diror didirikan telila setelah Masjid Kuba tahun pertama Hijrah. Berarti sabar nungguan momen supaya Nabi sholat di dalamnya. Dan memang masjid itu dipakai untuk memecah belah umat. Di dalamnya teh ada seruan-seruan tapi bukan pada Allah. Innal masajida lillah fala tad'u ma'allahi ahada. Surah Al-Jin ayat ke-18. Jangan ada seruan lain yang disertakan dengan Allah. Seruan perpecahan kelas kumaha? Menyeru pada kelompok, menyeru pada kubu, menyeru pada jumlah, atau diseru untuk memusuhi, membenci saudaranya yang lain. Tahdiror ngaranna teh. Gitu. Menang nyairan di jalan masjidnya, biaya masjid teh. Menang proposal kemana-mana. Ayo geus didirikeun, ngadon dipake membenci saudara-saudara yang lain, memecah belah, memfitnah. Tak kade masih di uswatun hasanah ya. Nya diweweg-weweg ieu ari geus jadi keur membenci saudaranya yang lain. Padahal beda nanti saeutik. Syahadat sama, kiblat sama, Quran sama, Tuhan dan Rasulnya sama, rukun Islam jeung iman sarua keneh. Ya Allah ya Rabbi. Alhamdulillah di uswatun hasanah nu katampi ku sim kuring wartosna ini masjid segala boleh. Betul Pak Haji? Karena aya masjid nu sagala ulah. Kajaba sesuai jeung nu ngawakapkeun. Mun geus diwakapkeun geus cicing tong pipilueun da geus diwakapkeun. Kudu sesuai jeung nu mayoritas. Jadi aya mayoritas minoritas di Islam teh euy. Gitu. Sim kuring teh telepek KDKM di dieu sok kunut tara. Bisi kan memang teu aya lepatna. Da Imam Asy-Syafi'i oge tidak kunut ketika beliau berkunjung ke Abu Hanifah. Gitu, menyesuaikan. Gitu. Para warga rahimakumullah. Jadi mendirikan masjid bukan tidak ada tantangan. Aya we tantangan teh. Untungna pas Nabi uih di Tabuk ketika kembali Rasul ingat dan alhamdulillah teh make insya Allah harita Nabi teh insya Allah saya akan sholat di masjid Anda. Nabi teh tara ingkar janji. Para nabi tidak pernah ingkar janji. Ingat pas balik di Tabuk, rek sholat cenah di masjid Diror ya. Di masjid Eta gitu. Jibril turun. Muhammad, jangan kau sholat di dalamnya. Sesungguhnya masjid itu senantiasa dipakai untuk memecah belah umat. Di depanmu mereka di belakangmu mereupan. Gitu. Melemahkan perjuangan. Akhirnya Nabi tidak jadi, bahkan memang mendapatkan perintah untuk merobohkan masjid tersebut. Taya tama perintahna ke Nabi, mun aya urang saat saya menakan masjid cenah teh corong teh gede pisan, mun ceramah sok dikanatoakeun tarik keluar. Jeung eusina teh memang mika hewa bahkan membenci. Isukan kita sudah rapat RW akan merobohkannya. Gagabah. Ayatnya jelas ini perintah dari Allah dan Rasulnya. Maneh nabi cek urang teh gitu, maneh nabi. Jadi keheula lain masjid dirobohkeun mentalna tah. Ajak diskusi ilmiah gitu, silaturahmi. Nu dirobohkeun teh eta mentalitas mindset. Gitu, pemahaman. Kajaba lamun memang eta masjid jeung anu di jerona teh betul-betul melakukan kesesatan. Tapi tong main hukum sorangan, kita serahkan pada pihak-pihak yang memang kompeten di dalamnya. Aya ahli ilmu yang mengerti halal haram, pembatal-pembatal keimanan, taker heula. Tuluy pihak-pihak berwenang. Kepolisian di antaranya kudu teh tong main hakim sorangan. Gitu atanapi justice naon teh street justice nah gitu. Hukum jalanan. Hamba-hamba Allah rahimanallahu kudu kumaha urang ka masjid teh. Rasul ngadawu al masjidu baitun kulli taqin. Masjid adalah rumah bagi orang yang bertakwa. Ketika kita memberikan kontribusi untuk pendirian masjid melalui harta,
Berikutnya, mari kita jadikan masjid sebagai rumah. Gitu, rumah. Kita punya rumah bukan? Ai perlakuan kita ke rumah kumaha? Amun pagerna rusak, lamun catna luntur, kentengna bocor, lampuna parem, kan gitu. Ari masjid aya teh kotok diantep. Ini lembur. Pekna teh aya DKM. Diliwat we ti kotok teh. Merasa kepemilikan hilang. Ngandalkeun saha? Marukankeun pahala mersihan masjid teh keur DKM. Cik aya teu hadis innal ajro li DKM. Aya hadisna. Nah kitab naon? Padahal menghilangkan kotoran dari masjid gitu pahala teh badag teh. Gitu. Engke ada hadisnya memang kudu dikumpulkeun deui. Aya hadis khusus menghilangkan kotoran di masjid. Jadi bagaimana masjid ini kita posisikan sebagai rumah. Bukan rumah kedua, tapi rumah pertama orang bertakwa. Artinya diurus, dirawat. Dan mengenai pemakmuran, nunamina makmur hadirin, itu didefinisikan sebagai atau dimaknai menghuni, mendiami, menempati, memelihara, membangun dan lain sebagainya. Bahkan anu hiji kasih sebutkan sendiri, yaitu memperpanjang umur. Karena makmur terus diserap ke bahasa Indonesia jadi makmur itu aya kuat pakai jeung umrun. Ku Indonesia kasih serap deui jadi umur. Contoh, sim kuring mau nanya abah ya, bah umur sabaraha? Jawabna bisa asli bisa disamarkan angka keluar umur sabar atau terserah abah ngajawabna kumaha mau ditaros umur sabar abah 3 genep hayang sahana pun sim kuring. Ari usia sabaraha Pak abah tadi mah umur sim kuring narosna ai usia sabaraha genep 3. Bener jawabannya ya. Lain labil tapi paham pemaknaan nih beliau jigana. Ayeuna ka parasid umur sabaraha? 52. Ari usia parasid? 52. Hadirin. Dina bahasa Arab nu ngaranna tahun aya nu disebut umrun, aya nu disebut sanatun. Dina bahasa Arab. Kunaon tahun disebut sanatun asal kata tina sinnun. Ari sinnun teh nama lainna teh huntu waos. Jadi lamun ditanya sabaraha usia Anda, biasanya orang Arab nyebutkan umurna sim kuring umpamana arba'ina sanat. Umri arba'ina sanatan. Make sana. Karena kaitannya dengan waos. Maksudnya dia teh berarti hitungan hari waktu semenjak lahir secara zahir, lahiriah. Jumlah hari di mana kita bertumbuh teh usia sinun. Da domba oge nu paling bagus keur dikurbankeun amun waosna tos punglak. Umur teh dikana waoskeun. Ari umrun tahun tah hartina teh naon ya? Sanes amrun pakai hamzah, mun amrun jadi urusan. Ulil amri. Sanes ulil amri kade eta teh. Umur ia menandakan karya, kiprah, padamelan. Makanya ayat hadis, siapa orang yang terbaik? Man tola umruhu wa hasuna amaluhu,
Yang terbaik adalah yang umurnya panjang dan amalnya. Jadi amal dikaitkan dengan umur. Karya. Jadi sabaraha umur berarti nanyakan amaliyah orang. Umur amal. Mun ditanya usia karek sebut buka KTP. Gitu. Tapi yang dikehendaki bukan hitungan miladiah, tapi hijriah. Lamun abah genep tilu dina hitungan miladiah, tah komariah nama, hijriah nama, berarti 60 hiji. Gitu. Rasul cenah umurna 60 tilu tahun. Eta teh hitungan hijriah. Berarti aslina beliau leuwih ti mun di miladiahkeun leuwih ti 63. Kitu malah wargi. Mun mun urang dina hitungan miladiah ya sesuai KTP bulan naon gitu nya Januari atau Novemberna 60 tahun umurna teh. Maka kurangan 2 tahun. Berarti Anda sebetulnya 58. Lalu dalam hitungan bulan Hijriah gitu. Ditambah berarti genep 2 gitu. Hamba-hamba Allah tentang memakmurkan masjid berarti memperpanjang umur masjid. Kumaha cara memperpanjang umur? Kan sana gini ayat, siapa yang ingin umurnya dipanjangkan dan rezekinya ditambah maka silaturahmi. Nu dimaksud dengan silaturahmi panjang umur, nah umur orang nambahan geus dituliskeun ku Allah teh sampai meh lahir takdirna umurna sakitu, geus hirup rajin silaturahmi, nah ku Allah dipupus, salah nulis. Jadi 2000 tahun nambahan umurna. Bukan seperti itu. Namun dari masa ke masa terus disebut namanya, diingat kebaikannya, legasi-legasinya masih bisa dirasakan. Teteh panjang umur. Maka lah mau ditanya, siapa nabi yang paling panjang umurnya? Jawabannya Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lain Nuh, bukan pun Adam yang masuk ribuan tahun, Rasulullah. Sebab legasi, karya, namanya, teladannya terus menerus dibicarakan sepanjang zaman, dilakukan. Tah eta nu disebut umur. Ayo urang kumaha? Tah umur orang teh harus melampaui usia kita. Urang perjalanan yang paling pasti adalah mendekati liang lahat masing-masing. Maka umur kita harus panjang dengan apa? Legasi, karya, tindakan. Sebab setelah kita dikuburkan setelah kita mati dalam hitungan jam, dalam 1 jam pertama orang menangisi kita, terutama keluarga dekat. Eta ge meureun keneh tang nunang carerik teh. Hitungan jam pertama. Dalam 5 jam kemudian sudah akan dikuburkan. 5 jam. Can setengah poe-poe aja. Dalam hitungan setengah hari sudah di dalam barzah. Gitu. Keluarga sudah meninggalkan. Istri dalam hitungan 3 hari masih berkabung atau pasangan lah. Tapi anak sudah mulai sekolah normal. Geus ulin deui jeung babaturanna. Dalam hitungan seminggu pasangan kita sudah nyekrol WA lagi, nyekrol medsos lagi. Pekerjaan yang kita tinggalkan sudah diisi oleh karyawan baru. Ya begitulah kita. Dalam hitungan yang sangat singkat kita sudah dilupakan. Nu baheula melak cangeng dina beheung sudah dilupakan. Terus dengan apa kita memperpanjang umur? Nah, itu tadi. Silaturahmi, kebaikan-kebaikan, karya-karya. Eta. Jadi wayahna sok rencana gede karya naon ya gitu. Sebab memang dalam sangat singkat kita akan dilupakan. Ulangi para wargi tentang pemakmuran masjid. Mari jadikan masjid sebagai rumah. Baik, rumah memang akan kita rawat, kita jaga. Kita perpanjang umurnya dengan apa? Dengan kegiatan-kegiatan. Siapapun yang berprinsip masjid adalah rumahnya, maka masjid tersebut akan makmur, lestari, muati isin.
Dan konsep pemakmuran masjid tinggal mengacu kepada masa Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Bukan hanya untuk sholat 5 waktu, tapi masjid juga untuk kegiatan-kegiatan ibadah lainnya. Seperti menikah, boleh di masjid. Menetapkan hukum, boleh di masjid. Latihan, training untuk kecakapan masyarakat, boleh di masjid. Yang manfaat boleh. Semua hal boleh yang yang kaitannya tidak bertentangan dengan syariat. Di masjid itu betul-betul jadi rumah bagi orang-orang yang beriman dan bertakwa. Nyaman aja di masjid. Contoh, di masjid ini boleh ada yang tidur tidak? Kalau ada musafir, kehabisan bekal dan tersesat, boleh ke sini? Boleh. Setidaknya berapa hari? 3 hari. Gitu. Diantepkan kurang dia. Gitu. Ramah, kenyamanan. Jadi DKM yang kita menyebutnya DKM karena dalam ayat 118 surah At-Taubah ketika berbicara innama ya'muru masajidallah itu bukan dikhususkan bagi DKM, punten. Itu untuk yang disebut orang yang memakmurkan masjid kriteria. Nah 5 di surah At-Taubah 118 kan gitu. Jadi hanya kriteria. Dan semua orang yang memakmurkan masjid punya kriteria ini, bukan hanya DKM. Jadi ketika akan ditunjuk pemakmuran DKM baru kepengurusan disyaratkan harus punya 5 kriteria ini. Tong gitu. Semua orang harus memiliki kriteria ini. Adapun orang-orang yang diberikan amanah, itu hanya administrasi dan pertanggungjawaban secara administrasi maksud saya. Dan punya tugas yang jadi amal soleh buat dia, bagaimana si DKM ini punya inspirasi, kreativitas supaya melayani jamaah lebih apa ya? Lebih baik. Gitu. Mengelola anggaran, kumama masjid ya jamaah jadi nyaman gitu ya. Tumak ninah dalam ibadah pada Allah, bukan semata-mata fisiknya jadi diagul-agul, tapi ketika dia di masjid itu makin mengenal Allah, makin nyaman berlama-lama dengan Allah. Entah karena wanginya, entah karena empuknya, entah karena sejuknya, luasnya, pemandangannya dan lain sebagainya. Tugasnya cuma itu, melayani jamaah. Sebagaimana Quraisy sepanjang zaman waktu itu sebelum diutusnya Rasulullah pun melayani jamaah haji yang berkunjung ke Baitullah meskipun prosesi hajinya masih jahiliyah. Mereka lah para pelayan jamaah haji itu. Nah, DKM adalah melayani para jamaah. Jadi tong nepikeun ka dina tanggung jawab tepuguh. Ieu karpet nunana di mana teu aya SOP-na. Karena semua ingin berkontribusi umpamana tuluy tepuguh karpet celok bahkan nepi ka leungit kasa tanggung jawabna. Da ieu teh harta kaum muslimin kudu dipertanggung jawabkeun. Intina mah pelayanan ka jamaah, adapun jamaah punya tugas memakmurkan secara maksimal. Dan proses memakmurkannya tadi ada di masa Rasulullah. Tiasa kulem, tiasa kanggo belajar, tiasa kanggo macam-macam kegiatan da uku urang terus diguar. Dan kalau kita memakmurkan masjid semacam itu, menjadikan masjid sebagai rumah, memposisikannya, maka watakaffalallahu liman kanal masjid baitahu birruhi warahmah wal jawaz ala sirati ila ridwanillahi ilal jannah. Jadi lamun diterjemahkan kieu terakhir, Allah menjamin orang yang menjadikan masjid sebagai rumahnya. Menjamin orang yang menjadikan masjid sebagai apa? Rumahnya. Jaminannya apa? Memperoleh rahmat dan ketenangan. Lalu apa? Melintasi jembatan Sirat dengan aman menuju ridho Allah dan surganya. Ini jaminan bagi siapapun orang yang menjadikan masjid sebagai rumah. Jadi lamun imah we tadi catna diganti, pagerna diperbaiki dan lain sebagainya, betah aya di rumah, ayo konsep itu terapkan ke masjid.
Sawaktos-waktos pada melantai cana ke masjid. Lamun memang kira-kira pekerjaannya tidak bertentangan dengan tidak akan mengotori masjid. Ai tukang sugu mah tong bawa ke masjid. Nyieun kusen di masjid, nya kotor. Anu kira-kira sop lah gitu nya. Nu kerjana online bisa di masjid gitu. Dan lain sebagainya nuker WFH sok ka masjid. Jadi tong di imah we. Dan terus yang paling penting dan menurut saya yang paling penting sebagai penutup, mun hayang lestari pemakmuran masjid, bawa budak ke masjid. Orang bisa ngamakmurkeun orang maut budak can kadidik kusaha ieu masih dimakmurkeun. Tung tah alhamdulillah ya. Duh resep ningali kieu teh. Mudah-mudahan kapayu nangkung seueur ah. Keun we recet oge da namina ge. Tong dicarek cek lulumpatan oge bios masjid ramah anak, masjid ramah pemuda, masjid ramah orang tua. Komoy muslimat mah udah VIP lah pokoknya mah. Ya. Sadaya ramah untuk siapapun yang memakmurkan masjid, termasuk ramah bagi musafir. Tong ditajongan musafir teh. Tapi ribat perlu keur hati-hati. Da bisi aya kapalingan teh kudu kudu masang CCTV mangga keribat. Nu teu meunang teh masjid masjid menang dikunci. Jadi sok dikunci tara? Alhamdulillah. Bisi aya nu hayang tahajud di masjid pek. Atau musafir tadi kebingungan teu aya dulur ka dieu we. Ribat perlu. Matak mun kapayun manajemenna langkung saya secara anggaran oge memungkinkan ada yang ditugaskan memang tinggal di masjid. Di Palikulon beberapa tenaga muda direkrut apalagi yang hufaz kemudian dijadwalkan untuk mengimami sholat, khutbah sekaligus dia dengan ada tambahan 2 SDM lain sebagai security nah. Mun ngabersihan nu naon-naon teh tos aya fasilitas masing-masing. Di mana operasional nanti jamaah patungan deui bisa gitu. Atanapi masjid punya badan usaha produktif. Jadi lamun aya artos terkumpul musyawarah. Bagaimana kalau kita buat usaha produktif, nyieun warung atau naon untuk menutup operasional. Menang teh gitu. Kenging, sae malih mah. Jadi anu diumumkeun teh moal aya pengumuman deui bahkan kapayun mah. Tapi pertanggungjawaban di Yayasan Unggul atau di DKM. Adapun infak jamaah tina masuk kana canceling teh ya, kada tong sebut celengan. Canceling sarua kena gitu. Kotak infak itu dikembalikan deui ka saha? Ka jamaah dalam bentuk pelayanan gitu. Allah lambi sawab. Ayo orang canak murang kalih istiqomah ka masjid sebab itu bentuk nyata dari pemakmuran jangka panjang. Intinya mah gitu, jadikan masjid sebagai rumah. Mindsetna gitu masjid. Jadi mau disebut uswatun hasanah teh lain. Ya nu DKM tambah. Tadi imah saya, gitulah. Kudu nepi kadinya mindsetna teh. Cik urang ulang latihan. Masjid uswatun hasanah eta nu saha? Nu Allah. Nu Allah. Tapi ini rumah orang yang beriman. Rumah. Mun sakawaktos-waktos botram keluarga teh tong di bumi wae. Di masjid. Da kan piraku lamun beres botram salatna tadi gitu. Karena insyaallah bawa hawana masjid mah hayang nanti ngadekeun diri ka Allah lah insyaallah. Itu moal wani-wani ngotoran dan sebagainya. Piraku geus beres botram tadi asupan kotak infaknan gitu nya. Piraku sim kuring we isin aslina lamun ka masjid pas kaleresan batal kan sim kuring wudu di masjid pasti kamu mun hoyong ka toilet heula dipikir-pikirnya heuh ka toilet umum we mayar 3.000 ayeuna mah ieu masjid euy gitu era lamun mere 5.000 teh gitu isin gerbok moal ditingali pokona mah moal disasapa dompet teh tadi pohon nu duit nu beureum di mana nu koneng di mana wah pokoknya gerobok sabore kacokotna asupkeun lah gitu. Meskipun dibilang kene hiji 2 nama, tapi teu disasapa nu beureum di mana nu koneng di mana. Komong anu rada abu-abu mah nu 2.000 lah. Allah lambi sawab, saya percaya kita semua adalah orang-orang yang menginginkan pemakmuran masjid dan
Surah At-Taubah 118 ingin kita terapkan. Jadi mari minta tolong, minta irsyadah pada Allah agar kita istiqomah dalam memakmurkan masjid. Bawa anak-anak dan mari jadikan masjid sebagai rumah kedua kita. Allahu a'lam bisawab. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.